Cześć! Dzisiaj pokażę Wam kolejną nową markę na kanale. Marka sprzętu gamingowego dla graczy Hator. I dzisiaj zobaczymy aż 3 produkty. Klawiaturę mechaniczną, bezprzewodową myszkę optyczną oraz dobrze wykonaną podkładkę pod myszkę. Ceny wszystkich akcesoriów macie w linku w opisie filmu. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło. I zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i w dzisiejszym filmie pokażę Wam akcesoria gamingowe od marki Hator. Tak więc będzie klawiatura mechaniczna Gravity TKL, klawiatura klasyczna, ponieważ przewodowa, ale z hot swapem, z wielowarstwową konstrukcją. I co ciekawe, są tutaj fabrycznie smarowane przełączniki Aurum produkcji właśnie marki Hator. Jak to się sprawdzi, zobaczymy. Mamy także aluminiową płytę, mamy piankę wyciszającą, inne warstwy, a nakładki wykonane są metodą Double PCB. No i co ciekawe, ta klawiatura ma także hot swap. W dzisiejszych czasach już powoli standard, no ale tutaj też to mamy. Jeśli chodzi o te przyciski Hator Aurum Orange, są to przyciski liniowe w wersji 2.0. Ich żywotność to 70 milionów klików, a siła nacisku około 50 gramów. Punkt aktywacji to 1,9 mm, a całkowity dystans 4 mm. I klawiatura oczywiście ma próbkowanie na poziomie 1000 Hz. Jest też software, jest też RGB. Za chwilkę wszystko zobaczycie po kolei. Drugim ciekawym produktem będzie bezprzewodowa myszka Hator Quasar 3 Ultra 8K. Przełącznikami o żywotności 100 milionów klików, z łącznością przewodową, Bluetooth, jak i donglem i z próbkowaniem na poziomie 8000 Hz. I tutaj ponownie, jeśli chodzi o te switche, które wytrzymują 100 milionów klików, to są to także switche marki Hator. Dokładnie są to żółte przełączniki, a sensor to Pixar PAW3950, często spotykany w myszkach bezprzewodowych z wyższej półki. Sensor, który po prostu daje sobie świetnie radę. A uzupełnieniem zestawu i fajnym gadżetem do testów będzie podkładka Hator Ton Esport w wersji L Monte Edition. I tutaj mamy grubą podkładkę optymalizowaną pod wszystkie sensory. Jest to podkładka materiałowa z solidną gumową warstwą od spodu i podkładka nastawiona na dużą kontrolę, a jednocześnie dość gładkie przemieszczanie się. Krawędzie są obszyte, a wymiary podkładki to 500 na 420 i 4 mm grubości. Co ciekawe, marka ma w ofercie także ogromną podkładkę XXL o wymiarach 900 na 420 i tam mamy, uwaga, aż 5 mm grubości, co się rzadko zdarza, ponieważ na ogół podkładki właśnie mają 2 do 3 mm. Niektóre mają 4, a 5 to jest raczej rzadkość. No i tak to wygląda już rozpakowane. Podkładka jest naprawdę świetna. Jeśli chodzi o podkładkę, która jest, no jakby nie było, pod samą myszkę, no to mamy gigantyczną powierzchnię do przemieszczania się. W grach precyzja była świetna, a do tego myszka przemieszcza się po tej podkładce całkiem sprawnie. To możecie w tej chwili zaobserwować. I w zestawie z myszką otrzymujemy dongiel 8K z logo Hator i z gniazdem USB typu C, czyli należy po prostu przewodem z zestawu to sobie podpiąć. Tutaj klasyka, czyli miękki przewód w gamingowym oplocie z paseczkiem do spięcia nadmiaru USB na USB typu C. Przewód ma 180 cm i jest bardzo elastyczny. Nie zabrakło wymiennych ślizgaczy. Są to dwa duże, dobrej jakości ślizgacze. Jest także instrukcja i tego typu naklejki. No i myszka jest w kolorze białym z różowym spodem i bocznymi przyciskami, a także tutaj gniazdem. Myszka, jak widzicie, jest nieprofilowana. Zaraz zobaczcie, jak klikają wszystkie poszczególne przyciski. Od spodu mamy suwaczek do przełączenia trybów, czyli mamy wyłączone, w górę Bluetooth, w dół dongiel i mamy także przełącznik DPI. No i ślizgacze są naprawdę spore. Mamy też ślizgacz w koło sensora. Ślizgacze pamiętajcie, żeby sobie odbezpieczyć, bo dopiero wtedy są gładziutkie. Jak jest założona taśma ochronna, to ta myszka będzie się ślizgać dużo gorzej. Zobaczmy po kolei. Przyciski boczne. Lekko, miarowo. Dobry moment aktywacji. Następnie scroll. Działa z lekkim ząbkowaniem. Jest w całości pokryty gumą. Wystaje dość sporo. I klika lekko, ale wyraziście. Lewy przycisk. Przyjemny klik. I prawy przycisk również naprawdę miło.
No i jeszcze zobaczmy, od spodu jest suwaczek i przycisk do DPI, który klika tak dość stanowczo. No i ślizgacze sprawiają, że ta myszka przemieszcza się bardzo lekko. No i sprawdźmy jeszcze wagę. No i moja waga pokazała 68 gramów. Według opakowania 165. Tak więc tutaj plus minus się zgadza. A to już instrukcja i naklejki od klawiatury. Do tego mamy również bardzo fajny przewód. Ponownie jest to USB na USB typu C. Jest też paseczek do spięcia nadmiaru. Przewód bardzo miękki, też 1,80 m. Co mamy jeszcze w zestawie, to wygłuszenie pod spację oraz narzędzie dwufunkcyjne. Tą stroną zdejmujemy nakładki, a tą stroną wyjmujemy przełączniki. I nie zabrakło dwóch wymiennych przełączników liniowych, które jak widzimy są przełącznikami 3-pinowymi w tym przypadku. A jakie mamy gniazda? No cóż, musimy sprawdzić. Posłuchajcie sobie teraz, jak działają przełączniki. Przy okazji stabilizatory na spacji czy na dłuższych przyciskach typu Shift, Enter, Backspace działają naprawdę nieźle. I klawiatura, jeśli chodzi o tył, wykonana jest z tworzywa sztucznego, natomiast na froncie mamy taką płytę ze szczotkowanego aluminium. Mamy pokrętło funkcyjne do regulacji głośności. Mamy włącznik, wyłącznik głośności oraz dodatkowy przycisk. I jest to przycisk play, pauza. Przyciski działają przyjemnie, natomiast są tak troszeczkę tutaj ukryte pomiędzy dość wysokimi klawiszami, ale i tak można z tego skorzystać. Mieliśmy spojrzeć na gniazda, które są 5-pinowe. Możecie to zobaczyć w tej chwili z bliska. No i tak wygląda ta regulacja, czyli pokrętełko i dwa przyciski. Szczotkowane aluminium, logo marki Hator. No i profil klawiatury, który wygląda właśnie tak. Ergonomiczne ułożenie od spodu. Podwyższenia, co prawda tylko jednostopniowe, natomiast mają elementy gumowe. I tutaj mamy dwie takie długie gumki, które nam tą klawiaturę trzymają w miejscu. Generalnie jak na klawiaturę mechaniczną to jest ona dość lekka. Zobaczmy sobie jeszcze, jak będzie z wyjmowaniem switchy. Jednego już wyjąłem, więc wiem, jak to tutaj będzie wyglądało. Powiem Wam, że jest naprawdę ok. Wyjmiemy sobie któregoś ze switchy tutaj, tak więc ściągniemy sobie jeszcze tutaj page down. OK. I teraz chwytamy narzędziem, trafiamy tutaj w takie specjalne miejsca. Przytrzymujemy klawiaturę i bardzo niewielkiej siły trzeba użyć, żeby ten switch wyjąć. Wyjmijmy jeszcze tego. Ponownie utrafiam w odpowiednią przestrzeń. Przytrzymuję klawiaturę i ruchem w górę wyjmuję switcha bez żadnego problemu. Zawsze starajcie się ten ruch robić jak najbardziej pionowo, żeby nie pogiąć tych dość delikatnych, wystających pinów. Jak będziecie taki switch wymieniać, czy po prostu wyjmiecie i chcecie włożyć z powrotem, to też starajcie się go tutaj maksymalnie pionowo osadzić. Jak już tutaj mniej więcej siedzi w gnieździe, to takim pewnym ruchem go wciskamy i jest na miejscu. Dioda, jak widzimy, w tych gniazdach jest na górze. Teraz zobaczycie, jak ta klawiatura świeci. Światełka są dość przyjemne. Montujemy kolejny switch. Również opuszczam go maksymalnie pionowo. Dociskam i jest. I został nam trzeci. OK. Dociskamy i jest. Zakładamy nakładki. Nakładki wykonane są poprawnie. No tutaj nic więcej dodawać o nich nie trzeba. Są OK. Gładkie, przyjemne w dotyku. Jeśli chodzi o czcionkę, no to jest taka zupełnie zwyczajna. Nie jakaś zbyt delikatna czy zbyt wytłuszczona. Jest po prostu standardowa. Zakładamy nakładki. No i chciałem Wam jeszcze pokazać, jak to wygląda pod spacją. Nakładka od spacji wygląda tak. Jest ona tutaj tak specyficznie wyprofilowana. Wygląda to ciekawie. No a tutaj mamy takie elementy wytłumiające uderzenie i widzimy plastikowe stabilizatory. Nie zabrakło klawiszy multimedialnych. O wszystkim Wam powiem za chwilkę w części software'owej i zobaczymy też sobie te LEDy. No jeszcze informacja odnośnie przewodów. Na początek przewód od klawiatury, który jak się przyjrzymy wtyczce, posiada tutaj takie profilowanie. Nie sama wtyczka, ale ta obudowa wtyczki. Tak więc to jest m.in. po to, żeby ten przewód pewnie trzymał się w klawiaturze, żeby nie był podatny na jakieś wyszarpnięcie. Już musimy sobie go tutaj dopasować. Cyk. No i trzyma się to dość pewnie. Trzeba dość mocno szarpnąć, żeby go wyrwać. Tak więc myślę, że ok rozwiązanie. I coś podobnego mamy w myszce. Natomiast tutaj ten przewód jest taki troszeczkę, jakby ktoś na niego nadepnął, taki lekko wykrzywiony,
ale to jest specjalnie, ponieważ zobaczcie, jeśli go teraz zamontujemy w myszce, tym wygiętym w górę, góra przewodu jest nieco uniesiona, dzięki czemu ten przewód mniej jest podatny na jakieś przyhaczenie się. Jest to dość dobrze pomyślane. Myszkę jak sobie podłączymy, no to mamy kilka elementów LEDowych. Jest pasek z tyłu myszki. Mamy także diodę tutaj oraz podczas przełączania DPI zmieniają się kolory w scrollu. Powiem Wam, wizualnie ta myszka bardzo mi się podoba. Nawet pomimo tego różu wygląda po prostu nieźle. A efekty w klawiaturze też są całkiem miłe dla oka. Mamy LEDy boczne. Mamy też główne podświetlenie. Nakładki też przebijają. No i ponownie pasek LEDowy tutaj. Tak więc stwierdzam, że jako zestaw wypada to naprawdę atrakcyjnie. Do tego ta podkładka też robi robotę, chociaż szczerze mówiąc ja bym wolał tą, gdzie bym sobie postawił także klawiaturę 5 mm grubości, to też kusi, bo już ta jest taka bardzo miękka, sprężysta. Nawet jeśli długo gracie i nadgarstek leży na czymś tak miękkim i przyjemnym w dotyku, no to gra się naprawdę dobrze. No i jeszcze pozostałe cechy. Oczywiście pod klawiszami od F1 do F12 mamy ukryte poszczególne funkcje multimedialne, czyli przykładowo Fn plus F1 to mój komputer, z F2 to Home, F3 kalkulator, F4 odtwarzacz multimedialny, F5 poprzedni utwór, F6 play pauza, F7 następny utwór, F8 to stop, F9 menu kontekstowe, F10 klient e-mail, F11 wyszukiwarka, F12 blokada klawiszy. Zresetowanie klawiatury to przytrzymanie Fn plus Escape przez 3 sekundy i Fn plus Windows blokuje klawisz Windows. Mamy także klawisze zarządzające podświetleniem. Osobną kombinacją możemy zarządzać efektami LEDów bocznych klawiatury. Możemy także regulować prędkość i jasność efektów, włączyć, wyłączyć, czy nagrać także 3 własne wzorce podświetlenia. A w międzyczasie widzieliście, jak wygląda software do klawiatury. Mamy tutaj różne zakładki, kilka profili, możliwość tworzenia makr, dostęp do wszystkich efektów świetlnych. Możemy także zmieniać funkcje poszczególnych klawiszy, czy sprawdzić aktualizację firmware'u. Co do testu anti-ghostingu, no to oczywiście w klawiaturze przewodowej mamy próbkowanie 1000 Hz. Wszystkie komendy do komputera przekazywane są w trybie natychmiastowym, bez opóźnień. I także klawiatura mechaniczna pozwala na wciśnięcie wielu kombinacji klawiszy jednocześnie, bez blokowania klawiatury. Jest to standard, ale oczywiście też taki test przeprowadziłem. Podobnie wygląda software myszki, gdzie możemy chociażby ustawić sobie ilość skoków DPI, a także na poszczególnym skoku wybrać wartość. Mamy regulację parametru Lift of Distance, który faktycznie na minimalnym ustawieniu jest naprawdę niski. Próbkowanie to do 8000 Hz, tak bezprzewodowo z donglem, jak i poprzez przewód. W trybie Bluetooth próbkowanie będzie wynosiło maksymalnie do 250 Hz. Dlatego do grania w gry polecam albo tryb przewodowy, albo tryb dongla. Mamy tutaj także nagrywanie makro, czy programowanie innych funkcji pod poszczególne przyciski. Możemy zarządzać także efektami RGB. Podświetlenie można także wyłączyć, żeby wydłużyć żywotność na jednym ładowaniu i maksymalnie myszka w trybie bezprzewodowym wytrzyma do 52 godzin. Pełne ładowanie trwa do 3 godzin, natomiast można jednocześnie myszkę ładować oraz z niej korzystać przewodowo. Pojemność budowanej baterii to 500 mAh. Jeszcze co nieco o specyfikacjach. Waga myszki 65 g, wymiary 125×64×40 mm, Bluetooth w wersji 5.4, boczne switche to Huano, wytrzymujące 5 milionów klików, a główne switche to optyczne switche marki Hator o żywotności aż 100 milionów klików i sile nacisku wynoszącej 65 g. Encoder scrolla to TTC Gold i przełącznik scrolla wytrzymuje 2 miliony przyciśnięć, więc całkiem sporo. No i za łączność bezprzewodową w trybie dongla odpowiada chip Nordic 52840 z układem CH32V305. Może te cyferki nic Wam nie mówią, a jest to po prostu hardware wysokiej klasy. Co pokazały też testy myszki tak w grach, jak i podczas testów syntetycznych, czyli rysowania linii szybko, wolno, czy sprawdzania interpolacji. Myszka sprawdziła się naprawdę dobrze. Podsumowując, tak jak już powiedziałem w recenzji, podkładka moim zdaniem jest rewelacyjna, jest bardzo miękka, ma świetną powierzchnię i dobrze trzyma się blatu. Co do myszki, no cóż, mamy tutaj Gryzonia, który zapewnia najwyższy poziom precyzji. Ma bardzo dobry sensor, niesamowicie wysokie próbkowanie. Do tego myszka jest dobrze wykonana, wygodna, pomimo że uniwersalna. Ja generalnie wolę myszki odrobinkę wyprofilowane. Natomiast mamy tutaj światowy poziom. Co do klawiatury, co prawda przewodowa,
dość lekka, natomiast jeśli chodzi o funkcjonalność, no to również wypada dobrze. Przyjemnie działające przełączniki mechaniczne, aluminiowa baza i przydatne pokrętełko z przyciskami funkcyjnymi. Do tego ładne RGB i oba sprzęty mają funkcjonalny software. Tak więc myślę, że debiut marki Hator możemy uznać za udany. Pamiętajcie, że dokładne i aktualne ceny sprawdzicie sobie klikając link w opisie filmu. No i zbliżając się do końca, jeśli chcielibyście mnie w tej chwili wesprzeć, no to możecie to zrobić w bardzo prosty sposób, chociażby zostawiając łapkę w górę pod tym filmem. Również możecie udostępnić film czy napisać komentarz. No i warto subskrybować, żeby być na bieżąco. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się.